Video yathu ya lero tionesana mmene tingachosere Google account mfoni mwathu. Tingwereza kuti tagula phone nde tapezamo Google account. Enake mafosa zimene zinde tatendo kulaseni kuti matani. Ndiye chomwe mayenera kuchita ndikupita ku settings. Ndimuseseresa mmosi ndikupita apalemba kuti accounts and backup. Ndiye mafoni ena amangolembapo kuti accounts. Ndiye kuti mpanga click pamenepo. Kenako mupanga apalemba kuti manage accounts. Ndekuti ukuku kumaonesa ma account onse amene ali mfoni mwanomo. Nde a Google amaonesa so masaini awawa. Sonza kuti amene oni ma Google account. Ndekuti mangopanga click Google account imene mukuiona kuti siyanu kapena kufuna kuti muichose mfoni yo. Muipanga click. Mukayipanga click imabweresa apa pa remove account. Ndekuti mangodina umene pa remove account. Ukatero imakufunsani ndekuti umangomalizisa popanga remove account. Nde mafoni ena amangofuna kuti muike password ya phone yo. Kena kono imachoka kwano pali ena ndokuti sifunaso password ukangopanga remove ndekuti basi imakhala kuti yachoka. Zikatere ndekuti muthano kuyikano Google account imene mukufuna kuti muzigwiritsa ntchito. Basi kupanga kwake ndikumeneko. Ngati mukufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuponyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video satira.